Шупашкара 550 ҫул тата Чӑваш автономи облаҫне 100 ҫул ҫитнине паллӑ тума Раҫҫей Правительстви йӗркелӳ комитечӗ туса хунӑ. Ӑна ертсе пыма Раҫҫей культура министрне Владимир Мединские шаннӑ. Унӑн ҫумӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулӗ. Йӗркелӳ комитетне 15 ҫын кӗнӗ, вӗсен йышӗнче Анатолий Деревянко академик, Мускав патшалӑх университечӗн ректорӗ Виктор Садовничий. Ушкӑнра ҫавӑн пекех федерацин влаҫ органӗсен ҫумӗсем пур. Вӗсенчен пӗри, Раҫҫей Федерацийӗн регионсен аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Сергей Дарькин республикӑпа нумаях пулмасть паллашнӑччӗ. Уява йӗркелес енӗпе Патшалӑх Канашӗн спикерӗ Юрий Попов тата хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та ӗҫлӗҫ. Аса илтеретӗп, пӗлтерӗшлӗ мероприятисем 2019-мӗш тата 2020-мӗш ҫулсенче пулӗҫ.